Halò, ciamar a tha sibh? Fàilte gu Aonad 21, Unit 21. In this unit, we'll be looking at how to say what you are doing. But first of all, to ask what a person is doing, you say, Dè tha sibh a' dèanamh? What are you doing? Dè tha sibh a' dèanamh? Dè tha sibh a' dèanamh? The informal form is, Dè tha thu a' dèanamh? Dè tha thu a' dèanamh? Dè tha sibh a' dèanamh, a mhàthair? Tha mi a' dèanamh cèic. Yum! Tha i a' coimhead math. Dè tha thu fhèin a' dèanamh? Chan eil càil. Tha mi a' dèanamh cèic. I'm making a cake. Tha mi a' dèanamh cèic. Tha mi a' dèanamh cèic. Thu fhèin, yourself. Thu fhèin. Thu fhèin. Chan eil càil. Nothing. Chan eil càil. Chan eil càil. Dè tha sibh a' dèanamh, a Chrissy? Tha mi ag iarnaigeadh. A Ghranny, dè tha sibh a' dèanamh? Tha mi a' nighe na soithichean. Dè tha sibh a' dèanamh, a Mhamaidh? Tha mi a' glanadh an taighe. Dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' cluich. Ag iarnaigeadh, ironing. Tha mi ag iarnaigeadh. I'm ironing. Tha mi ag iarnaigeadh. Tha mi ag iarnaigeadh. A' nighe na soithichean. Washing the dishes. Tha mi a' nighe na soithichean. I'm washing the dishes. Tha mi a' nighe na soithichean. Tha mi a' nighe na soithichean. A' glanadh an taighe. Cleaning the house. Tha mi a' glanadh an taighe. I'm cleaning the house. Tha mi a' glanadh an taighe. Tha mi a' glanadh an taighe. A' cluich. Playing. Tha mi a' cluich. I'm playing. Tha mi a' cluich. Tha mi a' cluich. Say that you're doing the following. Making a cake. Tha mi a' dèanamh cèic. Tha mi a' dèanamh cèic. Ironing. Tha mi ag iarnaigeadh. Tha mi ag iarnaigeadh. Washing the dishes. Tha mi a' nighe na soithichean. Tha mi a' nighe na soithichean. Cleaning the house. Tha mi a' glanadh an taighe. Tha mi a' glanadh an taighe. Nothing. Chan eil càil. Chan eil càil. Dè tha thu a' dèanamh, a Chaluim? Tha mi a' càradh a' chàr. Tha mise a' dol a dh'obair. Glè mhath, ma-thà. Chaidh Mòrag dhan bhaile. Tha i a' ceannach pàipear. Ceart gu leòr. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh. Tha mi a' càradh a' chàr. I'm fixing the car. Tha mi a' càradh a' chàr. Tha mi a' càradh a' chàr. Tha mise a' dol a dh'obair. I'm going to work. Tha mise a' dol a dh'obair. Tha mise a' dol a dh'obair. Tha i a' ceannach pàipear. She's buying a paper. Tha i a' ceannach pàipear. Tha i a' ceannach pàipear. Chaidh Mòrag dhan bhaile. Mòrag went into town. Chaidh Mòrag dhan bhaile. Chaidh Mòrag dhan bhaile. You can also say, dè tha thu a' dèanamh an seo? What are you doing here? Dè tha thu a' dèanamh an seo? Dè tha thu a' dèanamh an seo, a Mhàiri? Tha mi a' snàmh. A' snàmh? Chan eil thu glic. Tha e fuar. A bheil thu a' tighinn dhan uisge? Tha e math. Chan eil gu dearbh. Ugh. A' snàmh, swimming. Chan eil thu glic. You're not wise. Chan eil thu glic. Chan eil thu glic. Chan eil gu dearbh. No, indeed. Chan eil gu dearbh. Chan eil gu dearbh. To ask what is doing, you say, dè tha dol? What's doing? Dè tha dol? Dè tha dol? Ò, halò! Dè tha dol? Chan eil mòran. Bha mi dìreach ag èisteachd ris an rèidio. Tha mise a' coimhead air an telebhisean. Dè tha t' athair a' dèanamh? Tha e ag obair anns a' ghàrradh. A bheil thu ag iarraidh tì? Mòran taing, ach chan eil an-dràsta. Chan eil mòran. Not much. Chan eil mòran. Chan eil mòran. Dìreach ag èisteachd ris an rèidio. Just listening to the radio. Bha mi dìreach ag èisteachd ris an rèidio. Bha mi dìreach ag èisteachd ris an rèidio. A' coimhead air an telebhisean. Watching television. Tha mise a' coimhead air an telebhisean. Tha mise a' coimhead air an telebhisean. D' athair, your father. D' athair. Dè tha d' athair a' dèanamh? What's your father doing? And finally, ag obair anns a' ghàrradh. Working in the garden. Tha e ag obair anns a' ghàrradh. Tha e ag obair anns a' ghàrradh. Ask a friend what he's doing here. Dè tha thu a' dèanamh an seo? Dè tha thu a' dèanamh an seo? Ask someone what's doing. Dè tha dol? Dè tha dol? Say you're fixing the car. Tha mi a' càradh a' chàr. Tha mi a' càradh a' chàr. Say you're just watching television. Tha mi dìreach a' coimhead air an telebhisean. Tha mi dìreach a' coimhead air an telebhisean. Reply, not much. Chan eil mòran. Chan eil mòran. Many thanks. Mòran taing. Mòran taing. Briefly, a couple of common activities. A' leughadh leabhar, reading a book. A' leughadh leabhar. A' sgrìobhadh litir. Writing a letter. A' sgrìobhadh litir. And a useful phrase, A' tighinn dhachaigh. Coming home. A' tighinn dhachaigh. A' tighinn dhachaigh.